Razgled je pa ful dober, ja. Snimaš. Takole. Zakon. Gremo. Levi, desni, levi, desni, levi, desni. Bravo, zakon. Kako pa te brata tako počasi jet? Kaj? Jaz sploh... Par kil manj. Ful se pozna, jaz bi še reč počasnej, pa ne moram. Ja, jaz malo v cevce zapeljem, pa manj kil imam, vse veš. Ja. Sam se sploh ni pojem pelat, kar cukar nekaj. Ja, tak čuden je. Jaj!